Siwr i chi erbyn hyn, gyfeillion. Gai yn gyntaf ddiolch i rai nath gysylltu ynglyn â'r ymdrech Sul diwetha i gael myfyrdod ar y we, ond oedd hi'n ymdrech aflwyddiannus. A diolch i'r sawl a gysylltodd i ddweud hynny, oedd dim sain o gwbl. Does dim syniad y fi beth oedd wedi digwydd, da fi'n amheuon, ond yw'n wybodaeth dechnegol i ddim yn mynd mor bell a gallu dadansoddi problemau o'r math yna. Gobeithio bod hwn yn cyrraedd. Wedi penderfynu wneud y myfyrdodau yma ar-lein eto, oherwydd bod nifer o aelodau'r ofalaeth ddim yn gallu dod i'r oedfaon ar y Sul. Ac mae nifer hefyd yn, bod nhw yn gallu dod oherwydd mae am yn ail Sul mae'r oedfaon yn rhai o'r capeli yn cael eu cynnal ddim yn gallu dod ar y siliau eraill. Felly mae lot o aelodau yr ofalaeth ddim yn gallu mynychu oedfa. Felly dyma ymdrech i gyrraedd y rheini unwaith eto. Gan obeithio y bydd yr ymdrech yn o fendith ac o fydd i chi. Oedd ar y tro diwetha i fi fod ar-lein, a mae un aelod wedi marw yn eglwys y Gwernllwyn. Ac i ni'n cydymdeimlo yn ddwys iawn gyda Ken, Eric a Hefin Faulkner a'r golli Gwen, i gwraig a'i mam. Bendith arnoch chi a bob dymuniad da i chi, ac mae aelodau'r ofalaeth am estyn i cydymdeimlad a chi. Wel, mae'n dymor diolchgarwch. Os dim llawer dyn ni fod yn ddiolchgar amdano, dyna sylw un person y glywes i yn ystod yr wythnos diwetha. Ac i fi'n anghytuno ar person hwnnw yn llwyr. Oherwydd mod i yn ddiolchgar yng nghanol y Covid yma ac yng nghanol y Gofid yma, oherwydd bod Duw gyda ni yng nghanol y Gofid yma. A diolch i Dduw am y ffaith ei fod e'n rhoi cysur, calondred, ysbrydoliaeth, arweiniad i ni drwy ysbryd glân, drwy'r ysgrythurau ac yn bennaf oll drwy Iesu'n harglwydd. Ie, diolch i Dduw am hynny, ac mae yna ddigon o le felly i ddiolch i Dduw. Mae Paul yn pwysleisio pwysigrwydd diolch, ac mae'n gwneud hynny yn ei lythyr at y Thesaloniaid enghraifft. Wrth gloi llythyr hwnnw, mae yn dweud hyn. Rydym yn gofyn i chi gyfeillion barchu'r rhai sydd yn llyfurio yn eich plith, yn arweinwyr arnoch yn yr arglwydd, ac yn eich cynghori, a synion uchel iawn amdanynt mewn cariad, ar gyfrif i gwaith. Byddwch yn heddychlon yn eich plith eich hunain, ac rydym yn eich annog gyfeillion, ceryddwch y sigurwyr, cysurwch y gwan galon, cynorthwywch y rhai eiddil, byddwch yn amyneddgar wrth bawb, gwyliwch na fydd neb yn talu drwg am ddrwg i neb, ond ceisiwch bob amser les eich gilydd a lles pawb. Llawenhewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllys Duw yng Nghrist Iesu i chi. Pidwch â diffodd yr ysbryd, pidwch â dirmygu proffwydoliaethau, ond rhowch brawf ar bob peth, a glynwch
wrth yr hyn sydd dda. Ymgadwch rhag pob math o ddrygioni. Dyna rhai o'r cyfarwyddiadau y mae Paul yn rhoi i'r Thesaloniaid. Un o eglwysi cyntaf Paul ar dir Ewrop yw'r eglwys yn Thessalonica. Prif ddinas Macedonia. Fe ath Paul ar ei ail daith yng nghwmni Silas a Timotheus, ac mae'n ddigon tebyg, Luc hefyd, fe ath e draw i Philippi i ddechrau, ac yna teithio o Philippi lawr i Thessalonica. Ac yn y fan honno fe sefydlodd yr eglwys cyn mynd ymlaen wedyn ni i Corinth. Ar ôl iddo fynd trwy Athen a ambell i ddinas arall. Oedd e'n hoff iawn o'r eglwys yn Thessalonica, a tra oedd e yng Nghorinth, mae'n debyg ysgrifennodd e'r llythyr hwn, un o'i lythyron cynhara. I lythyr cynhara'n 10 yn ôl Gwybodysion yw i lythyr at y Galatiaid. A dyma y llythyr nesaf sydd wedi goroesi yn yw. Wedi sgrifennu o gylch y flwyddyn 100. Hynny yw, cofiwch, rhyw 17-16 mlynedd ar ôl yr atgyfodiad. Dyna gyd oedd wedi mynd heibio. Oedd dim cenhedlaeth wedi mynd heibio. Felly dyma'r llenyddiaeth Gristnogol gynhara sydd gyda ni. Ac mae Paul newydd sefydlu'r eglwys yma yn Thessalonica ac yn sgrifennu ati o Corinth ac yn rhoi cyfarwyddiadau o siwd ddylsedd i fyw i bywyd. Chi'n gweld llythyr bugeiliol yw'r llythyr hwn. Nid llythyr athrawieithol, tebyg i'r llythyr at y Rhufeiniaid, yr enghraifft. A dyma'r peth pwysig i Paul, fel i Iesu ei hunan, yw mae'r ffordd mae'r bobl sydd yn arddel Iesu'n arglwydd yn byw i bywydau, yw'r peth sylfaenol bwysig. Mae'r credoau yn datblygu wedi hynny. Mae Iesu ei hunan yn gweud, ynddo fe? Mae'r hyn sydd yn bwysig yw nid dweud arglwydd, ond gwneud ewyllys fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Mae ortho praxis, ymarfer y ffydd, yn bwysicach na orthodoxis, uniongrededd i Paul yn hyn o beth. Felly, a fel oedd e i Iesu. Felly mae Paul yn pwysleisio yn ei lythyr at y Thesaloniaid siwd mae byw bywydau. Ac ymhlith y cyfarwyddiadau y mae'n rhoi mae'r darn a ddarllenwyd yn gynnau. Mae cwpl o bethau yn y darn yma sydd yn werth i'w hystyried ac sydd angen i dadansoddi mwyn i deall. Enghraifft, mae'n dweud cerddwch y segurwyr. Pwy yw'r segurwyr? Pwy oedd y segurwyr yn y ganrif gyntaf mewn llefydd fel Thessalonica? Thessalonica yn brif ddinas Macedonia, fel ni'n gweud, ac yn ddinas hynod iawn o Roegaidd, a hefyd yn bwysig iawn yn y gyfundrefn o Rhufeinig. Ac yn y gyfundrefnau hynny, wrth gwrs, Groegaidd a Rhufeinig, mi roedd lot o bobl tra chyfoethog. Ac oedd ambell un o'r bobl cyfoethog yma yn dangos diddordeb yn yr eglwys Gristnogol. Ni'n gwybod hynny yn mynd ôl i gyfnod cynnar iawn. Oedd rhain wedi arfer, beth bydden ni'n ddweud yw bod yn segur. Hynny o dim gwaith ei dwylo, dim gwaith yn corfforol o unrhyw fath, ac o'n nhw yn mynd i cael eu trin yn yr un modd. Os bydden nhw hyd yn oed dod yn Gristnogion o fewn yr eglwys. Na, meddai Paul. Mae'n bwysig i bob un ohono ni ymarfer rhyw gwaith neu defnydd o'n doniau. Mae'n bwysig yn bod ni yn gwneud hynny.
Ac felly cyrraddwch y bobl sydd yn mynnu peidio a gweithio yn gorfforol. Mae angen gwneud hynny. Mae'n bwysig bod pawb yn gwneud rhyw waith i adeiladu'r deyrnas am un peth. Nid yn unig eistedd nôl a derbyn pethau a credu yna fe i ni'n iawn, dim ond bod ni'n credu'r pethau hyn yn feddyliol ac ati yn iawn. Na, fel ni'n dweud ynghynt, pwysles Paul yw ar weithredu y ffydd, weithredu'r efengyl. Rhywun peth yma pwysles Iesu yr un modd. Byw y ffydd. Felly dyna un peth yma yn dweud sydd angen i ni i ddeall ychydig yn well. Gweddiwch yn ddibaid, medda fe hefyd. Nawr beth mae'n golygu wrth hynny? Gweddio trwy'r amser, hynny yw, cael llyged trwy'r amser ac yn adrodd geiriau trwy'r amser yn mynegu gweddio. Na, nid dyna, wrth gwrs, nag efe. I rai o'r mynachod cynnar, ddehongli y cyfarwyddyd hwn yn y modd hwnnw. Ac fe drefno nhw bod gweddi y gloria, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, yn cael ei fynegu yn gyson reoledd. Ac fe nath y mynach hyn drefnu bod carfan ohonyn nhw yn canu y gloria am ychydig oriau ac wedyn ni'r carfan yn tawelu y carfan arall yn cymryd lle fel bod y gloria yn cael ei mynegu 24 awr y dydd. A hynny 7 diwrnod yr wythnos. A hynny 365 neu 366 o ddwrnodau y flwyddyn. Ac fe wnaethon nhw hyn am ganrifoedd y gloria, y gweddio dibaid. Dyna fel wnaethon nhw ddehongli y cyfarwyddyd yma. Ond y rhan fwyaf erbyn hyn ddim yn credu mai dyna beth oedd Paul yn dymuno i ni wneud. Na, mae gweddio yn ddibaid yn golygu meddwl yn ddibaid. Ta beth ni'n gwneud, bod ni'n gwneud yr hyn ni'n gwneud yng ngoleuni yr efengyl. Yng ngoleuni yr hyn yma Duw yn mofyn. Mae yn y modd na i ni yn byw ein bywydau. Nid bod ni trwy'r amser yn canolbwyntio ar ddarllen yr ysgrythurau neu cael llyged a gweddio. Na, ond bod popeth ni'n gwneud yn rhan o hyn. Bod popeth ni'n gwneud yn weddi gogoniant i Dduw. A gwneud hynny trwy'r amser. Yn ystod y dydd, amser ni yn gwaith, amser ni yn hamddenna ac yng nghwmni pobl, ni gofio bod ni yn presenoldeb Duw trwy'r amser. Bod popeth ni'n gwneud yn cael ei wneud gyda'i ronnau ac fydd yw deyrnasau. Y math na o beth sydd Paul mewn ystyriaeth yn y fan hon. Ac hefyd, wrth gwrs, yr hyn o'n i am i bwysleisio, mae'n dweud ym mhob peth, rhowch ddiolch. Ym mhob dim, rhowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllys Duw yng Nghrist Iesu i chi. Ym mhob dim, rhowch ddiolch. Ond sylwch ar hyn mae yn ei ddweud yw ym mhob dim rhowch ddiolch. Nid dweud fel mae nifer yn dehongli hyn, nid am bob dim rhowch ddiolch. Nid am yr hyn i chi yn ei ddioddau fel a fi iechyd. Peidiwch nid diolch am hwnnw, ond yn y sefyllfa yna, rhowch diolch bod Duw gyda chi. Rhown ni ddiolch bod Duw gyda ni. Wrth fynd o amgylch Cymru ac wedi cyfeirio at hyn yn Diolchgarwch Cristion, ac mae'n werth cofiwch i brynu Diolchgarwch Cristion sydd yn dod mas bob 2 fish. £50 yw ar hyn o bryd, neu £50, ac mae yn werth i'w brynu
Felly, os na ydych chi yn prynu Cristion, triwch, nid yn siŵr bod chi yn cael gafael nhw. Rhoi diolch yng nghanol y cyfnod yma. Dyma'r pwyslais fi am wneud. Rhoi diolch yng nghanol y cyfnod yma am yr adnoddau sydd i gael, am y doniau sydd yn cael ei rhoi. Diolch am yr NHS. Wrth fynd o Amgylch Cymru, nawr yn ystod yr wythnosau diwethaf yma, mae dyn wedi llwyddo wneud ychydig deithio. Wrth fynd o amgylch mae'n galondid i weld yr arwyddion yma'r un lle, diolch NHS. Ond fe garen ni fynd ymhellach a dilyn cyfarwyddyd Paul. Diolch i Dduw am yr NHS. Am y gwasanaeth iechyd. Diolch i Dduw amdano fe. Achos Duw sydd wedi sicrhau bod y gwead yma yn ei gread o'r doniau ymhlith pobl, o'r meddyginiaethau sydd ar gael, o'r adnoddau sydd ar gael. Mae'n rhan naturiol o gread Duw sydd yno i'r ddynoliaeth i wneud defnydd llesol ohono. A diolch i Dduw fod gwasanaeth fel y gwasanaeth iechyd gyda ni, yr NHS gyda ni. A hir y parhaid hi. Mewn cyfnod pan bod na rai pobl yn credu y gallu defnyddio'r NHS i helpu cwmnioedd i wneud rhagor o arian ac i helpu unigolion i ddod yn fwy cyfoethog, mae angen i ni i bwysleisio gwerth y gwasanaeth hwn. Gallai i bwysleisio hynny'n bersonol. Diolch i Dduw am y gwasanaeth iechyd. Ac fe'n siŵr bod nifer ohonoch chi'n gallu uno gyda fi yn hynny o beth. Wrth ddiolch, i ni'n gwerthfawrogi, dangos gwerthfawrogiad. Ac mae rhywbeth i ni'n gwerthfawrogi, i ni'n sicr o wneud pob peth y gallwn ni i'w helpu. Ac dyna dylen hymagwedd ni fod hefyd at gwasanaeth iechyd ac yn y blaen. I ni moyn ei barhau. I ni moyn ei gefnogi. I ni moyn ei hyrwyddo. Achos mae hwn yn un o'r pethau sydd wedi cael ei ddatblygu sydd lles a bydd pobl. A lles a bydd pobl gyffredin sydd ddim yn gallu fforddo cael triniaeth breifat, sydd ddim yn gallu fforddo talu miloedd fel oedd i dan yr hen drefn oedd rhaid nhw'n wneud, sydd ddim yn gallu wneud y bethau. Mae ar gael i bawb ac mae hynny yn efelychu yr hyn yma Duw yn moyn. A diolch i Dduw bod e'n digwydd. Garen ni felly uno gyda Paul yn y cyfarwyddyd at y Thesaloniaid yng nghanol y gofid presennol, bwysleisio bod angen diolch i Dduw am ei bresenoldeb trwy ysbryd glân yng nghanol y cyfan, a bod Iesu gyda ni yng nghanol y cyfan. Diolch i ti o Dduw. Bydd yn agos, bydd yn gefen, bydd yn gymorth, yn erbyn arno ti, yn enw Iesu ein harglwydd.